eh ma lui te l'ha.. lui te l'ha segnata.. lui te l'ha segnata come.. come joystick questa? eh.. c'è quella.. sono alto io sono altissimo cazzo sopra caccia c'è la doppietta sopra andrea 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 a terra 1 cazzo sotto caccia sotto caccia sotto caccia sotto no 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 no! meno più iscrano sono morto io a terra.. vieni qui mi chiamo.. vieni a casa.. vieni a casa.. vieni a casa.. ora che finiteli.. ora che finiteli.. dove stanno? eh andate finiti io ho una mini canzella e li hai distruto eh ho notato.. breve dove è che erano? eh uno era.. tipo... dove c'è il lago e uno quello che ho ammazzato lì Ok uno e uno dietro riporto il cecco che voglio il cecchino viola che voglio il cecchino viola Eh vai passa ci ne ho già due, c'erano già due, dov'è che sono? No, no, ci vediamo Oh, qua la bende E ancora Sceldino Tengo io bende, colpi della R Io tengo le bende Colpi a R, Andre ne ho 40 E io ne ho 30, c'è ne ho 0, 0 Eh io ne ho 11, mi sanno Andre, Andre, ti chiamo in questa casa qua davanti Andre No, no, andiamo, andiamo Io entro Il giro entra con la minica dentro Qua Sì Qua Sì Eh no, dai, dai, dai Ah no, le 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 Dai, Andre Eh aspetta, non è che andiamo dentro Dai, lo, qua Sì, sì Ma intanto ho la minica Ah, un'altra minica, raga, che cazzo è la partita della minica Che Dio, ti scherzo L'altro Sceldino è dalla me Ahahahah Non ci vuoi Allora, tutti con la minica Paro Non tocco alle Via, via, vada Oh, ragazzi Con le minica Davanti, davanti, davanti Un'ascento, un'ascento, un'ascento A terra A terra No, non c'è chi nato Andrei visto? L'hai vista? Oh ma c'è ancora gente Uno qua Veloce vieni Ho c'è la doppiatta Ho c'è la doppiatta Abbiamo fatto malissimo Ti salvo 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 40 di vita Sì Andrei ce la faccio E' anche se morite E' capito Perdo tutto Tranquillo tranquillo Arrivo arrivo tranquillo Sto arrivando Guarda che sto arrivando Alele però vai a fare fra Lele 10 3 che? 1 a 10 Amico non ci abbandono Andre ma l'hai vista la fichinata che io ho fatto questo? Sì Spettacolare Spettacolare che io Io ho fatto una cosa spettacolare Andre qui Tamburo Eh raga lascio giù le grone di Italia Franchino non ci abbandono Qui c'è caccia Scudini Vabbè raga Eccolo il pompa Altri scudini Raga scudini Scudini per me Scudini per me Scudini per me Scudini per me Scudini per te Bende ce li ho Bende ce li ho Andre tieni Andre A me me ne serve una Andre Se ne hai Sì le ho Dopo ridamole Tieni Andrea Ma non c'è un falo Sta laggando Andre scudini qua Andre quando hai finito con le bende me la ridai Sì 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 Tieni avanzerà una Due dai Abbastanza Colpi della R li avete Colpi a R Sì vieni qua Ma raga c'è una cassetta qua di Andre Andre Eh sì vabbè Fra A te servono Fra A te servono colpi Della R No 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 Io ho la doppietta Io ho la doppietta oro Allora raga non per dire però non abbiamo munizione C'è non abbiamo Guarda per te Cosa non abbiamo? Raga c'è la tempesta qua La bomba tempesta Io sì Io sì perché Inversione tempesta va bene Raga Io non vorrei dire eh Ma io ho due jump Andre io ho quattro di queste Andre Se pigliamo il mech Gli facciamo il culo Cazzo Aspetta io voglio prendere la tempesta Non c'è giuramica Il falò non c'è Ma come se è un vestito Eh sì è normale Quando si è appinato Ma adesso c'è un falò veramente Ragazzi C'è ancora In realtà non lo so Qui non posso vedere Se c'è il falò Se no Eh non lo so Però io No non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Non ce l'ho Basta che clicchiamo Ma questo qua Questo qua è il campanile Che c'era impinnato Sì Andiamo via Eccolo qua il mech Raga andiamoci Mi sto rompendo i coglioni Mi viene l'agonia A non costruire Vero? Ti metti lì Io lo prendo Vai a prendere il mech Raga tra l'altro Tra l'altro Raga ce n'è solo uno In questa zona Vuol dire che gli altri E lo stiamo prendendo noi E lo stiamo prendendo noi No dai Raga Mi fatti salire sull'artigliere Mi prego Raga io non ho Lele vieni qui Si è che guida No guidare no Io voglio sparare No io non so guidare No guido io Fra vieni qua Franky vieni qua da me Franky vieni qua da me Franky vieni qua da me Veloce Ok Vamos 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 Panama Lele falò Lele falò Vieni qua da me Lele falò Io sorveglio Io lo sorveglio Oh pizzerò Sto aspettando loro No fra mi fai guidare a me Fra mi fai guida Mi fai salire sull'artigliere Franky Dai tieni Lele No raga dai Vai No vai sal Salvo tu mi cosa sai guidare Eh Mi cosa sai guidare Può essere Gente Dove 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 Eccoli là li ho visti li ho visti li ho visti Dai Andre spara Andre son tuoi quelli Andre Vai Andre ancora Vicino Andre ce la fai Andre Andre tuoi Che arrivano da sopra Raga han giampato Ragazzi è un po' da noi Oh raga venite da noi Ok una a terra Merda Ok una a terra Danne Adesso mi spiegate come ve l'ha rotto Adesso mi spiegate come ve l'ha rotto Che è arrivato da sotto No raga come hai fatto a prendermilo dietro al muro Non mi costruisci più Non mi costruisci più Raga Raga Sto arrivando Stai zitto Qualcuno lo ammazza Raga il meccanio mi è un culato Andre Andre non mi costruisci più Non lo so perché non ti costruisci più Lele Non lo so Corriamo in safe Corriamo in safe Raga mi toglie un fottio Raga mi toglie un fottio Raga mi toglie un fottio No Merda Ok no io ci sono Raga il meccanio è in safe Raga Ah è un troppo Non so Che viene All'animale fra Io mi sto curando Raga io lo jump Ne ho una lele Ne ho una lele Tieni meglio di niente Fermi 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 Vieni Vieni Gente Da dietro Dai che lo metto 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 Stai a costruisci te Ragazzi non mi ha un po' Vai tranquillo Vai tranquillo Vai tranquillo Andre Eh no C'è non ho reso il falò No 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 Levatevi A me non può costruire A me non può costruire No raga No raga No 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 raga è anche dal lato No raga è anche dal lato Eh ce n'è uno Raga Raga Sì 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 Vabbè raga non cagatemi Lele è push aggressivo Lele push aggressivo No raga io non ho vip Non mi può costruire Non mi può costruire Oh dimmi se arrivano Mi sto curando Eh lele Mi sta sparando Raga raga Oh oh no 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 Dai un secondo Un secondo No raga ma c'è Chinano come degli animali A terra No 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 dietro di vita e raga non voglio anche materiali perché un gioco di merda non mi facciamo costruire e cazzo balli il gioco del cazzo